Croeso cynnes nôl i chi ac i'r gegin le Nerys, ni wedi cael yn meini, nawr ni'n mynd i cael y pwdin, yn dyn ni? Odyn, odyn. Beth sy'n ar y fwydlen? Wel, pwdin eto yn defnyddio beth sydd gyda chi'n y cwpwrdd. Fath o crumble yw e, ond mae bach o twist a mae lot fwy, lot o rwyddach i wneud na crumble. Iawn. Mae'r cynwysion 'da fi fan hyn, fi'n defnyddio ceirch, siwgr, almone a blawd spelt 'da fi'n hyn. A fi newydd ddychwelyd o Iwerddon, felly fi'n defnyddio'r ceirch Gwyddelig ar gyfer hwn. Flanagan's, ie. Yeah. So maen nhw'n ceirch bach yn wahanol, maen nhw'n organic, a mae bach mwy o flas. Ni'n nesau at ddydd gwyl San Patrick, yn dyn ni? Felly, hei, yn amserol iawn. So, 120 gram o geirch, 50 gram o flawd spelt neu blawd cyfa neu unrhyw fath o flawd, 50 gram o siwgr demerara, a wedyn ni 75 gram o'r almone hyn, almone fflawiog hyn. A dyna'r prif gynhwysion. Nawr, gallwch chi ychwanegu prif gynhwysion sych, achos fel chi'n gweld, mae'n edrych eitha sych ar hyn o bryd, ond gallwch chi ychwanegu pethau eraill i hwn. Sim rhaid chi roi cnau, os nag ych chi am cnau. Wi licor coconut, cnau coco fan hyn, chymod y darnau mawr un. Dwi'n licor hwnna. A wedyn ni fi jyst yn torri nhw lan a rhoi hwnna mewn. Ac ar ben hwnna, hadau pwmpen, bod bach o liw, ag, wel, ie, allwch chi roi unrhyw fath o hadau, rhyw ddau lwy fwrdd neu ddau doi llond llwy llaw ar gyfer hwnna. Iachus iawn. Ydy, mae yn iachus ar hyn o bryd, tan bod chi'n dod i'r Wedi siarad yn rhy gloi. Yn rhy gloi, ie. Felly menyn fan hyn, 100 gram o fenyn, a wedi toddi'r menyn, felly sy'm eisiau chi, mae hwnna'n arbed i chi rwbio mewn y menyn, fel sa chi'n neud crust, a fel chi'n neud crumble, chi rwbio menyn mewn i'r blawd. Wel fan hyn, jyst toddi fe ag ychwanegu fe. Felly, a os ych chi'n vegan, ddim yn bita cynnyrch llath, gallwch chi ddefnyddio olew cnau coco, neu olew eitha ysgafn, dim gormod o flas, yn lle'r menyn. A dyna ni, mae hwnna yn barod, y top. Ac ni'n mynd, ewn ni at, nesa wedyn, at y llenwad. Reit, o. So, fale. Yn hoffer fi, byddwn ni'n byta gymaint o'r afale yma nawr wrth dorri. Bydde dim ar ôl. Ti'n licio rai cwcan? Ti'n afale licio rai cwcan? sur? Rai sur, sur. So, un neu ddau afal coginio, Bramleys, os ych chi moyn. Ond gallwch chi ddefnyddio unrhyw fath o... Allwch chi ddefnyddio tin o ffrwythau. Cwpl o tins 'da fi fan'na, bricyll. Chi hefyd, o'n i'n gwybod bod chi'n cael tin o fwyar duon. Allwch chi ychwanegu hwnna. Chimod, os nag oes pethau ffres 'da chi, allwch chi jyst ddefnyddio tin. Ond be wi'n defnyddio ar ben y fale hyn yw ffrwythau wedi rhewi. Chi'n cael pacyn o ffrwythau wedi rhewi fel hyn. A mae'n ddefnyddiol, yn Mae'n ddefnyddiol i gael yn yr oergell, yn y rhewgell. A wedyn ni defnyddio nhw wedi rhewi, sy'm eisiau chi, chimod, i ddadleth nhw o gwbl. Ag troi hwnna rownd, a wedyn ni, os ych chi am, gallwch chi felysu fe. Ond fi'n trial ffindo'r siwgr. Wel, tra bod ti fan'na nawr, Nerys, yn edrych am y pethau fan hyn nawr, cofiwch am hyn om 7 o'r gloch. Nid y ffilmiau sy'n bwysig, wrth gwrs, yn seremoni'r Oscars, ond y ffasiwn. A bydd Huw Ffash yn edrych ar y goreuon a'r gweitha o'r carped coch. O, byddi wir. Wel, bydd Mari'n cael stori teulu oedd wedi cael trafferthion mawr yn yr eira mawr hefyd. Ie wir, a falle bod rhan fwyaf o gemau pêl-droed y penwythnos wedi canslo, ond mae rownd gynderfynol Cwpan Cymru o fewn gafel sawl clwb, a bydd yr enwau yn cael eu tynnu yn fyw ar heno. Felly bydd Malcolm Allen yn y stiwdio, a hefyd yn westai llais newydd y prynawn ar Radio Cymru, Ifan Jones Evans. Felly cofiwch, 7 o'r gloch, fan hyn ar S4C, yndyfe? Ie, Nerys, ti'n amseru'n wych fan'na, nawr te nôl â ni. Beth sydd wedi digwydd ers i ni siarad? Felly, bach o siwgr i felysu'r ffrwythau, a wedyn ni y top yn amlwg y ceirch a popeth ar ei benne. Mae hwnna'n mynd yn ffwrn am ryw hanner awr, gwres 160, nwy rhif 4. Hanner awr i 3/4 awr. Mae'n dibynnu, chimod, pam faint o amser mae'n cymryd, jyst bod y ffrwythau wedi digoni a'r top wedi troi'n frown. Mae fe wedi neis, yn dyw e. Mae'n edrych yn gelfyddyd yna, sgan dweud. Fi wedi bod yn byta'n siar o'r casserole fan hyn, a mae rhaid dweud, mae hwn yn berffaith ar gyfer adeg yma'r flwyddyn. Mae e wir yn neis. A fi wedi byta gymaint, mae Daf yn poeni bod fi ddim yn ei ffitio yn y ffrog. Ond nawr te, mae 'da ni blasu.